Bujang salamaik. Iya kan? Alun disuruahnyo lah pai, alun ditagah lah baranti, malangkah kaki nan kida, malenggang tangan nan suok. Kalau ibaraik jarinyo samo jo jari kalingkiang, pakujancik gigi bisa, panuci-cik iduang bisa. Iya kan? Lincah dan, empat sahabat yang membantu Nabi dalam satu tujuan memajukan Islam dengan kelebihan yang berbeda-beda. Iya kan? Jadi Nabi itu ndak berhasil sendiri. Ado nan membantunyo. Iya kan? Jan kito arokan sajo proposal nan dikirim ka sinan ka urang rantau sagalo macam, tu iyo juo. Sabab urang rantau harus bersinergi jo urang kampuang, berkolaborasi. Semuanya itu kalau tertata dengan baik, semua beban yang berat akan ringan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Matua ka Palambayan, urang Lawang baparak tabu, siang manjadi angan-angan, lai ko ka datang ustad nan ditunggu. Sabab maundangnyo payah. Ndak samo jo dulu lai. Kemudian, Indaruang jo Banda Buek, sinan talatak PT Semen Padang. Takana dek kami janji lah tapabuek, tangah malam kami lah datang. Itu lalok tadi malam di Wisma Perjuangan. Pukua 1 kami tibo. Di musajik ko tadi, duo urang nan duduak baru, lah tibo lo kami. Ya kan? Sabab kami disiplin. Tasurek di baliho tu pukua 9. Ko lah 10.30, kato sambutan panjang lo. Ha, kaum muslimin. Ya kan? Teknik bapidato ko, Pak, ambo ndak maaja ko dah manganan. Kalau sekianlah nan dapek kami sampaian, jan disambuang baliak. Ko lah tigo kali sekiannyo, ah, sambuang baliak. Kan? Nan disampaian itu ka itu je nyo. Pakaro, kalau pambangunan musajik ko, manuruik ambo ndak susah. Nan ka dibangun, kan butuh bahan bangunan. Tu banyak di kadai. Pitih ado dalam saku jamaah. Caliaklah nanti sudah ko. Bahan bangunan ado di kadai, pitih ado di saku jamaah. Jamaah ko ndak paralu dipaso bana doh, sababnyo ingin masuak sarugo. Salah satu masuak sarugo tu syaratnyo jan sampilik kariang. Urang nan ka masuak sarugo tu urang nan pamurah. Lai sehat se ibu-ibu, Pak? Maafkan se ambo lah buruak sangko, yo. Lai lah ka ado urang datang ko, cek. Kiro dari bukik urang lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Ya kan? Inyiak Walagari lamonyo kaja dari Bukittinggi kamari. Alhamdulillah, mudah-mudahan panjang se umuanyo, malakiknyo mati. Ya kan? Amin. Nyo kan itu tu nyo. Bara nan ka panjang umua urang pasti mati. Di ambo takana Nabi Nuh, Pak. Umuanyo 1050 tahun. Urang nan namuah patuah ka inyo 40 pasang suami istrinyo. 1050 tahun badakwah, A nan namuah maikuti Islam 40. Patuik Nabi Nuh tu, "Ya Allah, lah siang malam ambo badakwah, ya Allah, urang 40 urang, datanglah banjir, ya Allah." Ah, itulah Nabi nan mamintak datang banjir. Iyolah, bosan nyo mungkin. 1000 lah tahun badakwah, saketek urang. Nan kito hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Alam Nagari Lawang beserta seluruh pengurus yang telah mengabdikan diri, bagaimana tempat ibadah ini senang jamaah nanti beribadah di dalamnya. Sebab kalau dipertahankan nan lamo-lamo, ya kan, itu katinggalannyo lai. Atu mangko urang laki-laki lah agak lamo bininyo, itunyo bini ciek lai. Ndak bisa nan lamo ko sajo dipertahankan. Ha, tu. Jadi urang suko sadonyo jo nan baru. Ha, tamasuak rumah ibadah. Jadi, tingga kito manyadioan dana sajo lai jamaah. Bisa, bisa. Orang yang pemurah jolongnyo basadakah, basadakah ko, Pak. Pamurah bananyo. Akhianyo bisa lo nyo mambuek musajik, dek diganti dek Allah pitihnyo tu, ah, sorang nyo mambuek musajik lai. Jadi, nampaknyo infak ko mamanciang nan banyak. Iya kan? Jadi, malakik musajik ko sudah, ibu-ibu, bapak-bapak, rajin sajolah bainfak deh. Ha, rajin sajolah. Nyo panciang nan banyak di nan kalua tu. Urang mamurah bainfak sajo lonyo, bainfak, bainfak, bainfak ka anak yatim. Akhianyo tambah kayonyo, hanyo buek musajik sorang. Tu salah satunyo kaum muslimin, ado Masjid Al-Hakim di tapi lauik. Tu nyo bangun sorang satu. Bara pitih biayanyo tu mandam. Jadi damnyo tu labiah banyak pitih tabanam dari bangunan musajik. Sabab musajik ko dibuek tapi lauik. Iya kan? Ah, itu urang pamurah dulu basadakah jo lo. Kalau dikaji umuanyo ndak bara lah. 50. Iya kan? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, jadilah kito urang nan kito hormati, Inyiak Wali Nagari, Inyiak Wali Jorong, Ketua Bamus, Ketua KAN, Ketua BKMT, Ketua Asiah, Ketua Julo-Julo. Nyo sado ketua, kito hormati. Kali julo-julo jo, Ibu. Alah tamaik julo-julo ko jan diulang lai. Julo-julo ko mambuek utang. Misalnyo ado awak 25 urang, iya kan? Awak dapek dahulu, bara awak ambiak utang lakang. Kalau di Padang tu banyak urang ndak jujur julo-julo tu, nyo lah manarimo, ah, nyo bayia agak tigo kali, anu, nyo pindah tangah malam jo oto cirak baruak. Antah ka ma pai nyo ndak tantu deh. Ya kan? Jadi julo-julo ko mambuek utang. Tabuangan salah pitih lah takumpua agian ka musajik alam. Ya kan? Tu pamanciang nan banyak. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, kemudian nan kami hormati, kalau di awak di kabupaten ko sampai Inyiak Jorong tu, tu nyo ndak? Kepala dusun ado. Kalau kami di Baso Umpuak namo, Inyiak Umpuak. Sabab ado Umpuak ampek sinan, Umpuak Baso, Umpuak Koto Rapak, Umpuak Aia Tabik, Umpuak Koto Malintang. Ah, tu Inyiak Umpuak namonyo. Kemudian tuangkunyo batujuah, niniak mamak baranam. Ah, tasabuiklah urang tu, urang nan 13. Kalau siko urang nan bara namonyo? 30 yo. Ah, banyak siko lai. Ya kan? Ambo kagum jo urang Lawang ko, ciek nagari anam musajik. Ha. Sambilan. Ya Allah, ya Tuhan. Ado ndak nan sagadang sangkak buruang musajiknyo? Ndak, ndak mungkin juo kan? Sabab urang ka salat di dalam. Nah, ini kenapa saya sebut, Orang yang membangun rumah ibadah sagadang sangkak buruang, nah, itu kecek Nabi, akan dibangunkan rumah indah oleh Allah untuknya dalam surga. Tapi kan ndak mungkin se tu dong, musajik sagadang sangkak buruang tu, sia nan ka dalam, tu cacak nan salat dalam misalnya. Ah, begitu besarnya pahala membangun rumah ibadah. Kemudian yang kami hormati, niniak mamak nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Mudah-mudahan niniak mamak di Nagari Lawang semuanya sehat walafiat. Nan kito muliakan bana alim ulama, tu nan maaja agamo ka awak. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Setiap hari beliau mengajarkan ilmu agama kepada kita. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Yang kita hormati bundo kanduang. Sia bundo kanduang ko? Ah, itulah beliau ibu-ibu ko. Ba mangko namonyo bundo kanduang? Lai tahu ibu sababnyo? Sabab den nan manganduang nyo, awek se capek. Ado apak-apak nan manganduang? Indak, nan gadang paruik banyak. Ko contohnyo. Iyo kan? Ko ciek lai. Nan manganduang ndak ado. Atu ko namonyo bundo. Ah, ciri-ciri bundo kanduang tu, ah. Partamo, kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ha. Jadi, nan maabehan makanan awak, Pak, ah, bundo kanduang ko lah, jo minuman. Jadi, apak-apak jan kasa jo bundo kanduang ko. Nyo agiah kopi tu bao mancik ko mati, Pak. Tapi bundo kanduang ko, Pak Ibu, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Iya kan? Tadi kami di penginapan Perjuangan, itu 6.30 ari baru, ah, lah nyo idang dek bundo kanduang nasi goreng. Ya kan? Nasi goreng jo talua mato sapi. Adek talua mato sapi ko lah ayam berang ka awak. Ya kan? Manusia ko ndak pandai basyukur doh kecek ayam. Buruak tulisannyo, ah, kami jo nan nyo bao. Tulisannyo co dikakeh ayam. Indak manampak matonyo mambaco Quran, nyo kecekan rabun-rabun ayam. Ndak ado manusia ko basyukur. Nyo tanam bungo di laman nan kuniang tu busuak, nyo kecekan bungo cik ayam. Ah, situ manusia. Tapi lai mamanggok ayam ko, lai baganyinyo? Indak. Satiok ari ka ari rayo, dabiahlah ambo. Nah, didabiah dek awak. Ayam kampuang nan dagiangnyo padeknyo tiok ari olahraga. Kalau ayam ras tu ndak ado olahraga tu. Sajak kalua dari talua sampai kanai dabiah dalam karanjang tu. Tungkonyo jinak se didabiah. Kalau ayam kampuang diumpan jo atah, jo malukuik, jo bareh lah. Kalau dikaja nyo tabang, sabab nyo kuek. Alhamdulillah, iko se kito syukuri, Pak. Cubolah Pak Ibu bayangan, bara urang nan makan talua sahari. Seluruh dunia ko. Bara urang nan makan dagiang ayam. Ado ayam crispy, ado ayam babali, ado ayam geprek, ado randang ayam, ado ayam gulai ijo, ado ayam gulai kuniang. A sia nan mandatangan ayam jo talua tu? Allah. Kalau nyo suruah ayam ko mandua dek Allah sadonyo, ndak ado talua. Oi ayam, mandua se lai dengan kehendak ambo lai. Ndak batalua ayam ko. Kan? Satiok ayam ko batalua nyo imbau, Ustaz. Dangalah dek, Bu. Kalua taluanyo tu, "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Tu kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Lai tahu Ibu aratinyo tu? Ko talua dek lah kalua, buekan ustaz tu teh talua je. Kan? Itu garah ambo sajonyo. Nan ambo mintak tadi ko. Jan dibuek lo teh talua lai. Jadi, fokus pangajian awak ari kini, kalau ambo caliak di baliho tu, menyambut, memuliakan tahun Hijriah. Tapi, nan intinyo bana, hijrah tu pindah. Bisa pindah tampek, bisa pindah rumah, bisa pindah karajo, bisa pindah nagari. Salah satu nan pindah nagari, itu ado kawan-kawan dunsanak awak di Pulau Jawa. Lah salasai Pak Harun Zain atau Ajo Harun jadi gubernur, nyo angkek dek Pak Suharto, nyo tunjuak jadi menteri. Menteri Tenaga Kerja dan Transmigrasi. Ah, sudah tu nyo imbau ka istana lai. Pak Harun, iyo. Ado ndak kabupaten nan bisa dimekarkan di Sumatera Barat? Oh, ado, Pak, je Pak Harun. Ado, Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang tu laweh. Maka dimekarkanlah jadi tiga. Pertama, Kota Sawahlunto pakai wali kota, yang kedua Kabupaten Sijunjuang, nan katigo Kabupaten Dharmasraya. Abang ko Dharmasraya namonyo, urang nan tingga sinan tu kini duo, uda ciek, mas ciek. Ikolah mukasuik Pak Harto ditransmigrasikan sudaro kito nan di Jawa ka sinan. Ado agiah tanah 2 hektar, bibit sawit, rumah semi permanen, pitih 2 juta. Jadi, ambo kalau mangaji ka Sitiong Satu, Sitiong Duo, Sitiong Tigo, Abai Siat, itu banyak kaum muslimin nan jadi pangurus musajik tu, sudaro kito nan di Jawa. Nyo lah santiang bahaso Minang, tapi awak tahu jo bahaso urang Jawa, lidahnyo tagak. Kalau dadak tu, dadak. Ya kan? Ah, itu dia. Ah, berhasil mereka. Jadi, hijrah itu endaknya seperti itu. Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah berhasil. Keberhasilan utama itu apa, Pak? Beliau bisa membangun jembatan hati antara urang Makkah nan pindah namonyo Muhajirin, ditunggu dek urang Madinah nan mananti namonyo Ansar. Jadi, perpaduan, persaudaraan, silaturahmi antara Ansar dan Muhajirin menjadikan umat Islam itu kuat. Dari tahun ke tahun, akhirnya Madinah itu subur dari segi tanam-tanaman, cepat berkembang masalah ekonomi, dan tersusun pemerintahan di bawah Rasulullah, maka bertukarlah namanya dari Yasrib, diubah menjadi Madinah Al-Munawwarah. Ya kan? Ditiru dek Bupati Agam tiok tahun, Agam yang Madani. Itu Bupati Agam. Kini Bupati Agam nan baru lo kan? Ya kan? Yo bupati ko bapak-bapak, yo rancak yo pamong. Jadi apak kalau lah ado usaho kok jadi a namonyo, jan sato yo mancalon jadi bupati tu. Kalau lah maurus oto, kargo, apak, alah, mah itu sajolah. Kalau kamari di awai karajo ko samo kecek urang gaek, nak mangawik jo ujuang siku, ujuang jari lapeh. Ah, itu sajolah. Alah di ujuang jabatan ko nyo imbau lo di KPK. Masuak-masuak rumah ndak barasuak. Ini. Jadi karajo ko diadok ciek-ciek. Ambo sajak reformasi, apak-apak, ibu-ibu, itu banyak kawan, "Ustaz, tolonglah kami. Masuaklah Ustaz ka Ka partai untuak kampanye, kami jamin Ustaz duduak. Nan kato ambo, ambo lah sanang jadi mubaligh ko. Ah tu, ambo duduak tatap di ateh, ndak pernah di bawah. Iya kan? Bia anggota DPR, bia camat, bia wali nagari, bia rektor, bia wakil rektor, mandanga kaji ambo ko, inyo di bawah. Di bawah. Iya kan? Alun ambo assalamualaikum, lah aia lah nyo ka tangan dek urang. Iya. Nah, atu. Beko ka pulang nyo agiah lo amplop. Beko nyo agiah lo ka ma? Sajauah ko dari Padang kamari, ndak diagiah, yo kasek na baso. Bu, lai sehat se ibu-ibu? Apak-apak lai sehat? Lai. Lai babini jo? Ambo indak. Sabab itu, inyo lah maningga. Jan dicari nyo urang umua 73 ko lai, urang lah ampia mati mah. Jadi kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, iya kan? Mati nyo jan ditangih jo, padiah se lah. Bacoan se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ditangih bana nyo lah gaek. Ha. Iya kan? Ado kawan ambo samo karajo jo ambo siko, inyo nan mambawo ambo mangaji kamari dulu. Ka Masajik Alam ko. Duo kali nyo mambawo. Ah, sudah tu kini lah tigo kali ko. Ah, sudah tu di Kampuang Santri. Atau ado lah nan lain di kantua wali nagari di Matua yo. Iyo, sanawiyah. Lah banyak, Mak. Iya kan? Ah, kini kawan ambo tu lah mulai pikun. Nyo tahun 51 lahia, tuo satahun dari ambo. Rupo kecek baliau tadi, ditanyo, "Pak, kami ko lah mulai pikun." Ah, pikun tu lah palupo. Baa urang pikun? Ah, tu ambo uraian yang sajak di bawah, ya. Lapeh awak dari SMP, masuak SMA. Urang lulus SMA tu, itu ka kuliah lah tu. A batamunyo sudah ujian tu, ang di ma masuak kuliah, di ma ditarimo? Ambo di Unand. Waang di ma? Ndak dapek ambo di negeri doh, di Buang Atah se. Waang di ma? Ambo di UPI Lubuak Bagaluang. Waang di ma? Ambo jadi mahasiswa undangan di IPB Bogor. Di macam-macam nasib urang lapeh SMA. Ado nan jadi mahasiswa undangan. Ya kan? Samo jo kami jadi ustad ko, Bu. Duo lo macamnyo kini. Ustad kandang ciek, ustad kondang ciek. Tu bapak-bapak. Ya kan? Nyo macam-macam kahandak Allah ko, Pak. Ado dapek dek awak tu. Lah salasainyo kuliah, beko batamu lo nyo baliak. Reuni namonyo. Di ma dapek karajo? Ambo di PLN. Waang, ambo di Telkom. Waang di ma? Ambo jadi guru. Sabab ambo kuliah dulu di UNP. Iya kan? Waang di ma? Ambo dapek karajo di Bank Syariah. Karano ambo kuliah di Pekon dulu. Ambo sarjana ekonomi akuntan. Ah, tu ndak basuo-suo lo lai. Nah. Sudah tu basuo lo baliak. Alah babini ang, lah tigo anak ambo. Waang lah, itulah urang amuah awak indak, awak indak, urang amuah je. Akhianyo umua ambo lah 36, kini alun jo babini lai. Ah, ambo lah tigo anak ambo, cek. Iya kan? Ah, tu batamu lo baliak beko. Lah di ma anak nan gadang? Eh, lah salasai lo nyo kuliah, cek. Ah, hebat ambo dari ang lai. Anak ambo nan gadang salasai kuliah, dapek karajo, lah dapek lo jodohnyo. Lah baminantu ambo kini, cek. Iya kan? Ah, basamo lo sakali lai beko. Lah bara urang cucu ang? Tu nan tamuah SMA tadi mah. Ambo cucu ambo lah duo, cek. Padusi ciek, laki-laki ciek. Waang bara? Ambo 11, cek. Iya kan? Atau batamu reuni samo pensiunan, nyo undang dek kawan-kawan nan masih karajo. Iya kan? Nyo lah pensiun mah. Ah, batanyo nyo samo urang pensiun tu. Lah bara urang nan mati awak samo pensiun? Itu tanyo lah tu. Ya kan? Ya. Abih ko batamu jo ciek lai, bara urang awak nan tingga urang pensiun lai. Sabab lah banyak mati. Ado nan panjang umua, sampai umuanyo 97. Datang minantu, anak cucu ka rumah, anak tantu dinyo. Anak sia? Nyo anaknyo entang. Ah, begitulah manusia di dunia ini. Ya kan? Mangko Nabi dahulu, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, apa kata doanya kepada Allah? "Janganlah Engkau jadikan aku pikun, ya Allah." Sehingga usia Nabi itu ndak sampai pikun, 63 nyo. Ya kan? Ah, kini awak umur 73, 75, alun pikun lai. Tu nikmat Allah. Ah, banyak-banyaklah basadakah untuak masajik alam tu. Kalau lah pikun, miko nyo polok-olok sajo di cucu lah, ko pitih bara nyo. Iko pitih 1.000 banyak, padahal itu 50.000. Ah, sabalun pikun ko, nan ma nan banyak pitih, agiahlah ka masajik alam. Sabab hijrah tu barubah dari nan kurang baiak ka nan baiak, dari nan alah baiak ka nan paliang baiak. Urang Piaman manyabuik the best of the best. Ya kan? Ah, jadi hijrah yang menang itu baik dari segi akidah, baik dari segi tauhid, baik dari segi ibadah, baik di secara infak dan sedekah, bertambah baik. Kato Nabi bitu, Pak. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Sia urang nan ari kininyo, sagalo macam kegiatannyo labiah baiak dari ari nan lalu, terutama sakali ibadah dan akidahnyo, itulah orang yang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Sia nan ari kininyo samo sajo ari kapatang, itu urang rugi, fahuwa khasirun. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Ko nan babayo bana. Urang nan ari kininyo lebih jelek dari ari kemaren, fahuwa halikun, itu urang cilako. Jadi, jan umua awak batambah, awak diagiah jo iduik dek Allah 1447 bisuak, awak pancikik sampilik, jan. Tu rugi awak, cilako awak. Bu, di kampuang ambo di Baso, ado namonyo alat untuak malicinkan, namonyo kikie. Itu kalau bahaso Indonesianya kikir. Nan kikie tu lai tahu, Ibu? Ado basi bulek sapanjang ko, kasek. Urang lain nyo gosoh sampai abih, nan inyo jan rusak. Tu kikie. Ya kan? Manarimo rasaki dari Allah taruih. Ya kan? Tapi mangalua ndak amuah, kikie. Itu orang ndak mau hijrah namanya. Ibu-ibu, apak-apak, sajak sudah rayo haji, alah pai ka Pariaman? Pailah agak sakali. Kan ndak gadang nah si oto ka sinan tu. Pai ka Pantai Gandoriah. Manga tu, Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Pandai nyo bacamin, Ustaz? Pandai. Camin untuak pancaliak wajah ko, ha? Nan pakai baraso tu. Ha. Wah, kecek baruak. Ah, tu betul lah kamari. Batanyo ambo ka urang tu, "Lah bara lamonyo baruak apak ko pandai bacamin?" "Oh, lah labiah 5 tahun," cek. Sudah tu tamanuang ambo sabanta. "Lai ado parubahannyo sajak bacamin ko?" cek. Galak lah tukang baruak tu. "Ndak ado doh, Pak," cek, "baruak lah ka namonyo," cek. Andaknyo baruak tu kalau mangarati nyo mancaliak bantuaknyo dalam camin tu, tu nyo barubah lai. Baa caro barubahnyo? Pai nyo ka tukang jaik. "Da, a ka baruak," cek. "Iko ka mambuek baju agak sastel mah, Da. Sarawa panjang ka bawah, tatutuik kaki, tatutuik pao, tatutuik lancik. Ambo caliak dalam camin, Da, dalam 4 tahun ko, buruak bana bantuak ambo batilanjang tu, nampak aurat ambo. Mamanjek karambia lo lai satinggi tu ah. Hanyo tonton di urang dakwah. Labiah-labiah bini ambo, ikuanyo gadang dari ambo. Ikua baruak batino tu kan gadang. Iya kan? Kini ambo tutuik aurat, lai bueklah baju untuak ambo. Sampai kini, lai ado pangana baruak tu mambuek sarawa? Ah, indak. Ah, kalau ndak ado, awak barubah ka nan baiak di tahun baru bisuak, agiah namo sajolah diri awak. Kalau makin sampilik, ndak amuah basadakah untuak masajik ko doh. Ah. Ambo lah ambo tanyoan, a ciri-ciri urang sampilik tu jo, kecek ambo ka urang Piaman. Iya kan? Ari ujan payuangnyo kapik. Pidinyo ari, ari ujan payuangnyo kapik. We takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi jo bini-bini bangih ka laki pancikik. Dia apak-apak jan pancikik ka ibu ndak. Nan mudo-mudo ko, apak-apak nan mudo-mudo ko, kok naiak pangkek, naiak gaji, ditambah balanjonyo. Iya kan? Nah, itu. Karena apa? Suami yang tidak kikir itu bukan sekedar nafkah, tapi sadakah. Mambalanjo istri jo anak tu bapahalo awak, walaupun itu kewajiban. Tapi jan diagiah lo sadonyo. Bab itu, padusi ko diciptakan dek Allah dari tulang rusuk bengkok, bengkoknyo ka dalam itu sajo. Asa diagiahnyo tintiang sadonyo. Isonyo dalam saku awak. Lai tadanga dek apak tu. Biko kamanakan ka baralek, kan? Ha. Awak ka mambantu saketek. Pitih di tangan bini sajo sadonyo. Induak-induak ko kalau lah di tangannyo pitih, Pak, malehnyo mangaluan. Kan? Lai tadanga dek ibu tu? Jadi hijrah tu perubahan kepada yang baik. Kalau musajik awak ko mandanga paparan baliau tadi, banyak ndak butuh pitih? Banyak. Ambo bacoan ayat yo mengenai infak sedekah ko, supayo semakin termotivasi awak untuak manyudahan musajik. Sabab musajik urang lah rancak-rancak kini, ibu-ibu, bapak. Ado. Iya kan? Talatak musajik alam ko di Nagari Lawang, iya kan? Datang urang-urang bajalan-jalan nanti, musajik rancak. Itu sanang atinyo. Sanang atinyo, tampek baduduak barasiah, harum tu, samo jo WC di bandara. Iya, Pak. WC di bandara tu, Pak, ndak pernah kumuah. Bisa musajik model itu? Bisa. Digaji urang untuak itu, dibalian alat pambarsih tu. Cuma urang awak nan parokok, Pak, apuntuang rokoknyo bawa ka musajik. Ka dalam tampek bauduak tu, padonyo lah S2, maka mahal lah pangananyo tu. Nyo iruik racun di dalam WC tu. Iya kan? Aduo baun dapek dinyo. Iya kan? Atu nyo buang lo sinan, batambah lo doso ciek. Baalah sabalun awak masuak ka tampek bauduak tu, ado tong sampah, sinan disampak puntuang rokok ko dulu. Ya kan? Tapi kalau ambo manyarankan, Pak, ma nan rancak kami marokok jo indak, Pak Ustaz? Rancak indak lai. Bab itu, tagamang apak di sarugo nanti. Bab itu, Ustaz, ndak ado rokok sinan. Pernah nyo tanyo dek urang ka Ustaz Samad nan mangaji tadi, "Ustaz Samad, iyo, lai ado rokok di sarugo?" Ustaz Samad manjawabkan, "Iyo jo indak, ndak ado, ndak." Ah, katonyo, "Apo nan engkau minta di dalam sarugo tu disadioan dek Allah. Apo nan engkau inginkan, diagiah dek Allah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma taddaun." Itu dalam surah Fussilat. Ya kan? Jadi, kalau apak marokok di sarugo, kecek Ustaz Samad, tapaso mancari apinyo ka narako, cek. A nan kecek jamaah ko, eh, ya, ya. Nan aratinyo bana, rokok ndak ado di sarugo. Jadi, kalau ado lo rokok tu, ado lo asbak. Salaweh tu sarugo. Sabanyak tu laki-laki nan parokok. Tu ado lo urang tukang barasiahan saroknyo tu. Aratinyo bakarajo jo urang di sarugo. Di sarugo tu urang manuai se lai, ndak ado manyemai lai. Kecek ibu, ado jo urang masuak sarugo nan dari lawang ko nanti nyo mangilang nyo? Ndak ado lai doh, Pak. Nyo manarimo se lai. Ha. Sudah mangilang tabu tu nyo urang lawang ko, a nan jawi nan nyo suruah mamuta kilangan tu, nyo tutuik lo matonyo jo tampuruang kan. Pernah ambo batanyo ka urang, "Baa mangko batutuik nan mato jawi ko?" "Supayo jan nampak dek urang jawi ko, urang magiah pitih ka awak." Nyo paolok-olok se jawi ko dek urang lawang. Ah, sampai sore tu mangilang tabu tu. Lai ado jawi tu mintak teh talua? Eh, ndak, rumpuik sajo, jo aia nyo mintak. Iya kan? Kalau indak mangilang tabu jawi, di urang baso di kampuang ambo, untuak a jawi ko dia? Maelo padati jo ka sawah. Sadang lah sakareh tu karajo jawi, Pak, Bu. Sabarek tu nyo maelo bajak, iya kan? Ah, urang nan mambajak ko nyo ingek nyo mah. Padahal nyo jawi. Jawi, bapak-bapak, jo kabau, iya kan, kan nyo mambajak sajak pagi tu dibajakan di urang, atau azan urang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hanyo lansuang tagak tu. Talingonyo mangipeh kato tu. Baa mangko tagak ang, kecek urang nan macik bajak di lakang. Ndak tadanga dek ang urang azan, cek. Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden jawi. Aden ndak baraka, ndak tatonggok syariat ka aden doh. Atau ko dingin awak ang kan urang kan. Urang ko disuruah salat dek Allah. Kini ang lapehan den dulu, awang baruntuang den baruntuang. Untuang den nah, bisa den istirahat sabata, bisa makan rumpuik, bisa minum aia. Waang pai bauduak salat minum kopi waang. Baikolah salasai, mambajak lo baliak, ang pasang ilo den baliak. Kini nan ka ambo tanyoan ka apak-apak, ka ibu-ibu. Nan dikecekan jawi tu salah atau batua? Kalau ado nan mangecekan salah, itu urang lah gilo. Iya kan? Tapi lai amuah urang mambajak tu? Ndak, sawah saketek lai tingganyo. Tangguang je. Tambahnyo den ndak lo salat doh je. Lain samo urang jo den nyo mah, cek jawi. Lah co itu nyo bareknyo karajo, lah bangkak kuduaknyo di pasangan. Iya kan? Lah taulua tulang rusuaknyo maelo padati, urang azan nyo ingek jo awak. Satiok ari rayo korban, ndak paguno tanagonyo lai, nyo bersedia di dabiah. Bu, ibu kapatang ko ado nan sato bakorban? Lai? Ado ndak ibu hadir ka tampek urang mandabiah? Lai. A nan ibu kecekan ka jawi tu? Ndak ado doh. Ah, ari rayo haji nan ka tibo, cubo lah. A nan ka kami kecekan, babisiak se ka talingo jawi tu, jan tadanga lai dek urang lain. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Nyo acok jawi nan jadi jawi korban tu lah jantan tu. Kok pandailah nyo manjawab, Pak, alun lai, Kak. 5 tahun umua den baru, ma lo den ka babini lah. 5 tahun umua lah didabiah urang. Iko lah bara ko, alun nyo kanai dabiah lah. Ndak baruntuang awak jadi urang. Kok jadi jawi, ndak ado awak ko doh lai. Lah nyo dabiah dek urang. Ka baralek pangulu urang ko, Pak, kabau jo nan korban. Iyo ndak? Ha. Kabau jo nan korban. Udah bia kabau. Acu itu Allah sayangnyo ka awak. Mangko rasaki nan diagiah Allah, agiahlah sabagian untuak musajik alam. Lai tadanga dek Ibu tu? Kalau ndak, kito tamasuak kikir. Kikir itu bahaso Arabnyo bakhil. Bakhil tu kayu gadang di narako. Dek banyak dahannyo sampai ka dunia. Sia nan mamacik nan kikir, berarti bapacik ka dahan kayu bakhil. Artinya, orang bakhil akan masuk neraka. Ado curito ciek. Ibu-ibu, bapak-bapak, kini ari karajo dek pagawai. Ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak nan guru? Lai. Jam bara masuak beko maaja atau minta izin ma nak? Oh, libur kini. Iyo, anak-anak sekolah libur. Jadi guru libur lo kan? Santiang bana Pak Wali Nagari maambiak momen mangaji. Bu, ibu nan guru tu lai bangga jadi guru? Banggalah, Bu. Nan paliang bangga awak jadi guru ko, bah. Itu pernah terjadi. Murid nan nyo didik tu melantiknyo jadi kepala sekolah. Tu guru yang berhasil tu. Siapa itu? Pak Haji Dalimi Abdullah, Datuak Indokayo. Baliau jolongnyo Kamenag Padang, sudah tu jadi, apo, jadi Kabid Haji di Kanwil, akhirnyo jadi kepala Kanwil. Kutiko baliau kepala Kanwil tu, guru baliau di sanawiyah, jadi guru kapalo MAN. Guru baliau di sanawiyah tu, alah ka ampia pensiun, diangkek urang jadi kapalo MAN. Sia nan malantik? Murid. Jadi banggalah ibu jadi guru tu. Seluruh guru di Padang ambo caliak lah baoto. Ibu lai? Ha, alhamdulillah. Ya kan? Balilah oto. Atau mangko banyak kini laki-laki mancari bini guru ko. Bab itu, nyo pulang pai karajo barasiah, katiaknyo nyo agiah Rexona. Urang mangilang tabu lai nyo agiah Rexona katiaknyo. Indak nyo jawi kawannyo. Abih ko lah pulang ka bai baralek, beko lah sudah mandi baru nyo agiah. Ah, kalau guru ndak, barasiah pulang pai. Nan kaduo, guru ko banyak berhasil mendidik anak. Ki Hajar Dewantara, Pak Azwar Anas, Haji Agus Salim, itu amak baliau guru. Nan tertarik nan laki-laki guru ko kini lai tahu ibu. Banggalah ibu jadi guru. Ibu dapek tunjangan sertifikasi. Iyo. Ha, ado pantunnyo dek laki-laki nan babini guru ko. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak capuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mautang oto Innova. Ha. Alhamdulillah, kutiko libur ko, bakumpua di Musajik Alam. Beko minta infak awak ko, Pak Pangurus. Yo, alun lai. Asa balun kotak infak ko jalan, ambo jalehan ciek-ciek. Lai ndak, Pak? Kotak infak alun jalan, tapi ibu lah basadakah. Bapak-bapak, ibu-ibu lah banyak nan basadakah sajak tadi. Atau ibu galak. Kalau awak madok ka kawan galak tu kan sanang atinyo. Iya kan? Ah, tu Nabi mangecek, "Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Di kalau awak sampilik kariang basadakah jo pitih, galak sapa banyak. Iko jo pitih sampilik kariang tu bantuak-bantuak harimau damam sajo. Ndak ado kah? Iya kan? Bu, Pak, baiko kalau jalan kotak tu ndak sadakah tu doh. Infak. Ah, kan lalu kotak tu ka awak beko tu, jan galak se ka kotak tu. Ndak baisinyo. Jadi, kalau lalu kotak tu beko isi, sabanyak ko awak, ah. Iya kan? 100.000 sorang, sabanyak piti takumpua. 100.000 tu kan 100 alai uang kertas 1.000 tu nyo ndak banyak, nah. Uang kertas 1.000, 100 alai. Iya kan? Ha. Ah, tunjangan sertifikasi bara dapek. Bali tabu gulo lawang bara tajua. Iya kan? Ha, tu. Kito kaluaan itu. Bu, sahabat nan mambantu Nabi barampek. Jadi Nabi itu berhasil, Pak. Itu bukan dek baliau sorang, bukan baliau kekasih Allah sajo. Itu iyo. Wanita pemurah yang mambantu Nabi jo dana sia? Ibu Khadijah. Ah, jadilah Khadijah-Khadijah masa kini. Habis hartanya, dia janda kaya raya, habis hartanya membantu Nabi berdakwah. A sia lai sumber dana di zaman Nabi tu? Sahabatnyo nan kayo, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf. Itu urang tu, Pak, 2/3 haratonyo untuak agamo. Ndak 2,5% doh, Pak. Cuy, itu urang tu pamurahnyo. Iya kan? Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, 2/3 haratonyo untuak agamo. Urang bagak karano bana, sia nan bantu Nabi? Namonyo Umar Ibnul. Jadi sahabat Nabi tu langkok, Pak. Kalau Umar, Utsman bin Affan jo Ibu Khadijah, di mana pun Nabi berdakwah, konsumsi, transportasi, akomodasi, atu inyo manangguang. Kalau ado nan patuik diparundiangan, paralu ahli politik, sia nan maju? Abu Bakar. Beliau diplomat ulung. Santiang bapolitik. Itu nan bantu Nabi. Jadi, orang-orang kaya, pergunakanlah kaya untuk membantu agama. Orang berpolitik, berpolitiklah untuk kemajuan agama. Urang cadiak, pagunokanlah cadiak untuak mamajukan agama. Ya kan? Umar bin Khattab tu baa bagaknyo, Pak, Bu. Kutiko ka hijrah ka Madinah tu, baliau nan sorang hijrah, nyo dukuang cucu ciek, nyo elo kambiang limo. Siang ari, minta izin nyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, ambo hijrah siang ari yo, ya Rasul." Bab itu, ambo manggendong cucu ciek, mambawa kambiang limo, cek. "Lai ndak takuik engkau? Doaan se ambo, ya Rasulullah," cek. Anyo tawaf lo lu, Pak. Mancaliak Umar mandukuang cucu, mambawa kambiang limo ikua, nyo kabekan dulu kambiang tu, nyo tawaf. Babisiak-bisiak urang Quraisy ko, "Ko Umar ko ka pindah siang ari mah, kito iriangan nyo," cek. Mancaliak urang babisiak-bisiak tu, Nabi tagak, eh, Umar tagak. "Eh, paman-paman ambo dari suku Quraisy, a nan babisiak-bisiakan? Ambo sudah tawaf ko ka pai hijrah ka Madinah, bukan karano takuik dek kalian. Karano Nabi pai hijrah. Ambo pangikut Nabi, bukan ambo takuik. Siko tanah tumpah darah ambo, pinang karambia ambo, ambo sato punyo kampuang di Makkah ko. Tapi kalau Nabi sudah pindah dari sini, saya akan pindah. Ah, kalian babisiak-bisiak, curiga nampaknyo. Kalau ndak lamak di kalian, tabu lawang lai, ah, iriang lah ambo," cek. Ndak talok di urang Quraisy. Ah, tu Umar tu. Bagak. Jan lai urang iblis. Umar datang dari Pasa Matua, iblis turun di Puncak Lawang. Hanyo mindang. Nyo tanyo dek kawannyo, "Baa mindang?" cek. "Ndak lanteh ngan den batamu jo Umar tu doh. Ndak tatantang mantaginyo di den." Iblis ndak talok dinyo batamu jo Umar. Ah, kalau Umar nan di lawang ko, nyo iriang dek iblis siang malam. Baa nak jatuah dari jalan Allah. Ah, itu urang nan mambantu Nabi, urang bagak, urang politik Abu Bakar, urang kayo Utsman bin Affan, dan Khadijah radhiyallahu anha. Ya kan? Jadi rumah ibadah, bapak-bapak, indak ka jadi sudah dibangun kalau urang Islam pancikik. Kalau Ali, a lo kalabihannyo, Ustaz? Ali tu lincah. Samo jo Bujang Salamaik. Iya kan? Alun disuruahnyo lah pai, alun ditagah lah baranti, malangkah kaki nan kida, malenggang tangan nan suok. Kalau ibaraik jarinyo samo jo jari kalingkiang, panuncik gigi bisa, panuncik iduang bisa. Iya kan? Lincah dan empat sahabat yang membantu Nabi dalam satu tujuan memajukan Islam dengan kelebihan yang berbeda-beda. Ya kan? Jadi Nabi itu ndak berhasil sendiri. Ado nan membantunyo. Ya kan? Jan kito arokan sajo proposal nan dikirim ka sinan ka urang rantau sagalo macam, tu iyo juo. Sabab urang rantau harus bersinergi jo urang kampuang, berkolaborasi. Semuanya itu kalau tertata dengan baik, semua beban yang berat akan ringan. Nah, ini. Jadi mudah-mudahan dengan kita memperingati, menyambut, memuliakan tahun baru ini, berubah kita dalam segala lini dari yang kurang baik kepada yang baik. Sapanjang ambo mangecek tadi, Bapak Ibu, ya kan? Anak-anak ambo pandita tu ndak baa dibagi lah tu brosur awak. Ya kan? Ibaraik urang mamanjek kayu gadang. Karano mamanjek disuruah, iyo ndak batang tu dipaguik? Iyo. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo raiah, karano sinan talatak buah jo tangkai. Salamo ambo mamanjek batang manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak. Ambo mohon maaf ka Pak Wali Nagari, ka Pak Ketua Bamus, ka Pak Camat, seluruh masyarakat Islam yang datang di Masjid Alam pada pagi sampai siang ini. Ambo mintak dimaafkan kalau caro ambo manyampaian indak sopan. Nah, ambo mohon maaf ka jamaah. Lai diagiah maaf ambo? Tapi kalau tasingguang jo kaji, ambo ndak mintak maaf doh. Kaji ko samo jo urang basikek. Ado urang ko kapalonyo gata, dapek dinyo sikek ndak bagigi lai. Lah patah-patah giginyo, hanyo baituan. Dek sanang lai. Baa kok sanang? Kapalonyo dek sadang gata. Ado sikek baru nyo sikek ka kapalonyo dek urang. Sikek kalera mah padiah kapalo ambo. Pado sikek-sikek baru rancak. Kiro dipareso tingkuraknyo tu nan dikada. Jadi, kalau kapalo dikada tu biaso se sakik kanai sikek tu. Jan sikek disalahan, kapalo tu nan ka diubek. Ya kan? Tapi kok iyo jo tasingguang jo lidah ambo. Tasingguang jo tangan, atau tasaik jo pisau, tangan badarah. Duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangek. Siko a namonyo ngangek tu. Samo, ya? Nyo kain balipek dalam ari ni nyo tu. Nah. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Acu itulah kain dimakan ngangek. Kalau ado ati parasaan apak tasingguang co itu di ambo, ambo mohon dimaafkan lahia jo batin, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ibu-ibu, apak-apak ndak ado salah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Ya kan? Ndak basalah. Itu nampaknyo infak baru ka jalan kotaknyo, lai takana pasan ambo tadi. Jan galak se ka kotak tu. Ya kan? Isi. Ya kan? Atau ado jo urang infak ko lalunyo pura-pura lalok tu. Lah talampau kotak tu, kok nyo jago lai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kita semua. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.